Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu isikhuphile isigunyaziso sokubanjwa kwalowo wayesakuba ngumongameli weli Umnumzana Jacob Zuma.Nangona kunjalo sigunyaziso asizukuzalisekiswa de kube ngumhla wesithandathu kwinyanga kaMay xa elityala liphinda lichotshelwa. Umnumzana Zuma kunye nenkampani yaseFrance iThales bajongene nezityholo zorhwaphilizo nobuqhophololo ngokuphathelene nesivumelwano sentengo yezixhobo esenziwa ngurhulumente ekupheleni kweminyaka yo-1990. Abezotshutshiso bazakuzele ukuba inkundla ikhuphe isigunyaziso sokubanjwa kwamnumzana Zuma ngenxa ungaphumeleli kwakhe ukuvela enkundleni namhlanje besithi le nkokheli yabaxelela kwakinyanga ephelileyo ukuba ayizubonwa nangejenge lenkundleni namhlanje. Emva kokuba bezotshutshiso befumene incwadi evela kumagqwetha kaMnumzana Zuma ngomhla we-15 kuJanuwari ediza impilo enkenenkene kaMnumzana Zuma, abezotshutshiso baphendula ngomhla we-16 befuna apho incwadi kagqirha ngaloo mpilo enkenenkene kaMnumzana Zuma. Inkundla igwebe ngeliyikhupha incwadi yokuqakulwa kubanjwa uMnumzana Zuma kodwa yathi eso sigunyaziso asizukufezekiswa de kube ngumhla wesithandathu kuMay xa liphinda lichopha elityala. A warrant of arrest for accused one, Mr. Zuma, is issued but stayed until 6 May 2020, the date on which this matter will resume. Ukanti abathethileli bakamnumzana Zuma bathi ligqiza lengcaphephe zogqirha basemkhosini abaza kugqiba ekubeni umnumzana Zuma ukulungele kusini na ukukhwela emkhumbini achopha ichaze. When President Zuma will be fit, President Zuma will be in attendance. We are the legal representative. We are not his medical team. The medical doctors from the military will decide, together with the medical team that is treating him in a foreign jurisdiction, they will decide on his fitness. Ngoku abasemfuthweni wolwazi kwezomthetho ukuba ngaba umnumzana Zuma akekho enkundleni nguMay ingekho nale ncwadi kagqirha eqinisekisa ubunkenenkene bempilo yakhe iza kusetyenziswa lo ncwadi igunyazisa ukubanjwa kwakhe ze amapolisa amphice naphansi kwezicithi. Ingxelo nguSiyavuya Sineke.